Dasiba bilichinnima yi kumdi pɔhim zuɣusima wulana ka ti yaa ku kana ti ŋmɛri ni puɣi zaŋ tiri bilichin kam zaasa ŋun be pɔhim maa zuɣu ka tabiri sɔŋda. Ti yaba Naa Mahimman kpɛma ni ŋun boli kuriŋga ka o ni boli o jabinli. Ɛhɛn, ni jɛrigu n-chaŋ daa nti zaɣisi o yiŋ nundoli ka dolila bundaamba chɛliya jɛrigu daa yi yaa n-kuli a ko. Ni guma chuɣu lu biligi ni, Naawuni mi o yaara. Naawuni ni yaai Naasike bia ti ti. Zuŋɔ n kamina nti yɛla yɛtɔɣ kpɛma dibata ka n yɛn yɛla. Ti ma zaɣ viɛnyɛliŋga. Dagbanli puuni di chihirimi ni nir doli soli chana ka diri bindirigu. N ni lan kana ti yɛla bɛ ti yɛn ni bɛ zaŋla daadam kpa tiŋgbani di daalaama ni ni chani shɛm. Di zuɣu ti ma zaɣa, amaa pɔi ka n yɛn yɛla, Ti daa yila pɔhim ŋɔ zuɣu na nti zaŋ foto ŋɔ pa a ba ŋun bala, m ba piri bikura ba m-bala, ka yɛl o ni daa nya sarati shɛm, ka ni diri salo sɔŋsim shɛm, ka ti daa zaŋ li duna pɔhim ŋɔ zuɣu. Ka di mali bukaata ni ti lan kana nti yɛli salo maa ti ni daa niŋ zɔnzɔn gili maa liɣiri maa ni laɣim shɛm ni din kpalim luɣ shɛli polo. N daa yɛla wula? Dini n-kpɛm di yɛla wula? Dagbamba n-yɛra, Ni a ti mi chihiri ŋun lee bɔŋɔ, a bi zaani zimsim ni. Ti yi bi baŋ a, ti ni bɔhi ŋun lee bala? N yɛrimi, Yaa je zilisigu, a bi tumdi zilisigu tuma, ka chɛ a tumdi ti bahi zilisi. A ni yuuni foto shɛli m-paya ŋɔ, man wula m-bala? A ni yuuni foto shɛli m-paya ŋɔ, kpachi m-bala maa? Naŋgban bɔbili miiri daŋ. Ti ni daa niŋ lala fiisabilillahi ŋɔ maa, ti ni daa suhi maa ka saha ka bilichini daa kpaŋ maŋa ka di mali bukaata nti kana ti yɛli sokam ni Naawuni sabilaara. Naawuni di chɛ nir ni o ku, achiika, Dagbaŋ bi sɔŋ aya ni yim yana bani n-chani maa, di ku sola yim yana ŋuni n-chani maa, a ko ka a niŋ din sani. Ni a shiri m-baŋ ni sɔɣu kpɛma shee a laɣimla zaɣ bɔbili kamani ti ni laɣim maa ka a sahi, achiika, bɔbiga n-shiri nyɛ yaa. Ti nyɛla 15,000 Ghana cedis. Miliyon kɔbigu ni pihinu ka ti nya. Ti pooi miliyon pihinahi. Ɛɛn, ti paɣiya pam. Ti ron ku niŋ pala yɛn buu ka a yɛn nya o kurili yim ka lan doli ni a ti taoi. Ka di mali bukaata nti kana ti puhi ka paɣi nir kam zaasa ŋun daa tabi sɔŋ zaŋ chaŋ lala yɛlli ŋɔ polo. Ti nini tiɣiya pam. M ba piri bikura bana n-zani kpe ka puhi sokam zaasa ni Naawuni di chɛ nir ni o ku, ni Naawuni sabilaara ni wuhi o yurilim din ka ŋmali, ka o dihi tabili ni Dagbaŋnima yi shiri nyɛla ban yur o. Ŋun gba di mali nia ni o niŋ ni ka yiko kani ni Naawuni sabilaara, o nini tiɣiya Naawuni chɛli biɛhigu. Di zuɣu ti daa nyɛla ban galisi lala liɣiri ŋɔ maa n-zaŋ ti m ba piri bikura ba. Di zuɣu di nyɛla din kpe o nuu ni. Di zuɣu di fotonim ka a yuuni maa. Eh, ka ti ku yina nti ti puhi ka paɣi salo maa zaa. A ni daa tɔhi shɛli la, din laɣim laɣim maa, din paai shɛm m-bɔŋɔ. Din mi ka ti zaŋ ti o maa, ti ron ti ni daa zaŋ so yuli yina, o yuli ka ti daa zaŋ yina. Di zuɣu Dagbamb yɛliya ni ŋun so kuli yuli ni, ŋuni n-surigiri li, ti ron ŋuni mi o niŋ shɛm ka di kpe. Di zuɣu ka n daa yuli, di bi simsi ni n kɔŋko gbubi liɣiri maa zaŋ chaŋ. Di simsi ni m bo so pahi. Ka daa gahi nugoli m ba pira kpachi ka o daa kana n-ti pahi ka ti daa zaŋ liɣiri maa zaŋ chaŋ ti galisi ti m ba piri biɛkura ba. Di zuɣu din dii niŋ ka Naawuni yu ka bɔra saha bihi sunsuuni, Naawuni yiko ni m ba piri biɛkura ba nyɛla ŋun ni duna pɔhim maa zuɣu nti zaŋ o zilinkom ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti salo maa, ka a shiri niŋ dihitabili ni yɛlimaŋli n-nyɛ li, a ni daa niŋ binshɛɣu maa di shiri paai o, o mi nini shiri tiɣiya. Di zuɣu Naawuni chɛli biɛhigu Ninkuri Naawuni chɛ saha din viɛla ka so chani ni o paɣa wuni. Ɛhɛn, ka ti yaba Naa Andani, Andani Jɛŋgbariga, ŋun daa Naawuni chɛ dikpuni din viɛla ka kpamba ʒini tabili ka bihi paɣa wuni. Chɛli ka ti chɛfula ka ʒe maha. Ʒemiya ka ti chɛ ma. A yi Dagbanli puuni, di chihirimi ni a doli soli chana ka diri bindirigu. A bi gbaai di zuɣu a yi kana ti yuli din nahingu din nahim paɣaba gari dabba turim paɣaba n tooi zooi ka bi doli soli chɛna ka dira to miri mana a paɣa yi ka yuma nyin wummi viɛnyɛlinga kpahima a paɣa zuɣu ni Bɛ kpaŋ maa ka o zo yi ka o doli soli chana ka diri bindirigu puuni. Bindiri bɔ n-nyɛ bindiri bɔ n-nyɛli? A mi daliri n-tali ka ninkura mɔŋ li? To di daliri ka m pun kana ti yɛla ŋɔ. N yɛla laa ka bɛ ti a daliri, dina n-tooi be muɣisigu a suhu ni. Di simsi ni sɔŋ a daliri maa. Di zooi pam ka daadam yi doli soli ka chana, o mini alizini ni yɛn diri bindirigu maa. Bindiri shɛli a ni diri maa, shɛba ni paai a zuɣu n-di bindirigu maa sɔŋ a. O yi di li ka di niŋ o nyaɣisim, o ni dolila ni o paagi a yiŋa nti di yi doyi dira. Di zuɣu zooi pam ka lala luɣili maa zuɣu ka alizini ni tooi doli li n-kpɛri daadamanima. Di zuɣu ʒiɛmani shɛli puuni ti ni be ŋɔ, Ninvuɣ shɛb alizini ni ka bɛ ni bi bi yaɣi la. Bɛ ku doli so biɛhigu n-kul vihiri li n-kul vihiri li ka o biɛhigu kul bi tiri tooni, di kul ka nyam, di kul ka nyam, ka yi ku doli li chim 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 chim, alizini ti sɔɣim be o ni. Ninkura yɛli ti ni ti yɛn salo maa, di pam yila nimaani na. A dolila soli ka dira bee a bela daa ni n-chana ka dira. Di zooi pam ka alizini nya a ni diri maa ka o kana ti pahi ka a mini o gubi di bindirigu maa hali ti naai ka nyin bi mi. Nimaani maa ka ŋun dii kpe a biɛhigu shee ka ŋun nyɛ maa. O ni doli a kuli ayi maa n-yi di niŋ viɛnyɛla ti o ŋun nyɛla biɛhigu shee maa. Di zuɣu ka di chɛ ka yɛla ka di kɔŋ viɛnyɛliŋga niŋbu zaŋ kana a sani. To dɔŋ a mini alizini pa daɣim ni dira, dahin shɛli n-kani ka a dibi ka di yɛn saɣ a. Di dabisili m-be m-beni ka nyin dibi ka di saɣ nyini. Di yi bɔri din galisi n-ka wula, faanda di ti yɛn saɣ nyin ŋuna. Din tooi yiri luɣ shɛli na m-bala. Di zuɣu ka ninkura mɔŋ ti ni ti doli soli chana ka diri bindirigu, ka daadam kɔŋko n-doli soli. Wumma, amaa ninkura lee ti ni lala alizini ŋɔ ŋun karibu dii ka ŋun karibu dii bi to. Chaŋ chirigi m-bala maa, ŋun karibu dii bi to. Ti Dagbanli ŋɔ puuni, paɣaba malila kom subu saha. Di yi ti niŋ ka lala saha maa yaɣi ka paɣa na suri kom shinshaɣu ni bee ya ka o suri li. Ka alizinnim ŋɔ di zooi pam ka bɛ tooi kpe o. Alizinnim malila chandi saha ka saha shɛli kam ka alizin chana. Di zuɣu ninkura daa bi yu ni kuriga anii mali hali ti ŋme ka paɣa na bi su kom ka lee su. O yi na bi su ŋuna ŋun pahila suɣili ŋun di lahi su. O yi tooi zooi ka o suri kom kuriga anii yaɣaya zaŋ hali ni ni zuŋ saha shɛli ka paɣa tooi zooi ka o suri kom la, di ku chana yi ti ti nya ka alaama be o biɛhigu puuni, ka lala alaama maa ka di nyɛ alaama biɛɣu hali ka ŋun maŋmaŋa ka o bi bɔri li. Ka saha ka di nahim paɣaba zuŋɔ n-gbaai shɛba dɔɣim gbubi ka chaɣ shɛba kuŋ dooyili ʒi n-tiigi o naba. O kuli kpe dooyili, o bi mi o ni tum taali shɛli, amaa dooyili maa sokam ti gbubila o jɛlinsi. O bɔra ŋun kpaŋ o maŋ ka wula, aai, so nini bi yɛn tiɣi. Unhun. Alizini maa tuma m-bala. Nyini niŋ din viɛla, di yɛn leei wula zaɣ biɛɣu ti salo maa, ka bɛ je a yɛlli. Lala alizini, o bi kpɛri daadam ka di nyɛla aliheri zuɣu ka o kpɛra, ti pa wumli m-bala. Di zuɣu o yi kpɛ a, shee o darigi a tibili. Bɛ yɛn ni ba niŋ ka di bi to. Ban yɛla kpɛma bɛ yɛtɔɣa ni ka m pɛ n-kpe ŋɔ. Ŋmahinli, di niŋ daliri ka di nyɛla a ku lan ba o lan suli, ka m ba o lan vaai yiɣisi n-chaŋ ti paai tindana. Tindana n-yɛl o, N yaba, n nyɛli, n nyɛli, n nyɛli, n nyɛli, n nyɛli, n nyɛli. Zaɣila niŋ ma ŋɔ ka niŋ ma ŋɔ ka m bɔri ni zaŋ o na ti kpa tiŋgbani ŋɔ. Bɛ yi zaŋ a chaŋ ti kpala a tiŋgbani maa, tiŋgbani maa yɛn lɛbila alizini n-dola n-saɣindi a bukaata. Man ni yɛn miri tiŋgbani maa niŋ ma shɛm, din ka tiŋgbani maa din yɛn doli niŋda. Di zuɣu bɛ yi zaŋ daadam chaŋ ti kpa tiŋgbani, tiŋgbani maa yɛn lɛbila alizini n-doli lala ninvuɣ so bɛ ni zaŋ kpa tiŋgbani maa. Bɛ ni zaŋ chaŋ ti kpa buɣili, buɣili maa leerila alizini n-dola. Di dolila ŋun zaŋ a ti kpa maa, ŋun ni yɛli ni di binshɛɣu niŋ ma, o yɛli sarati puuni ka o bɔri ni a kpalim. Alizini maa nyɛla loori shɛli ni n-to a kpɛhi loori maa ni. Binshɛɣu n-yɛn niŋ ka hankali ku tooi deei li. Kpi shɛli yɛn kpi ka hankali ku tooi deei li. Di niŋ ma lahiʒibu wula ka daadam yɛn mali hankali ka ti niŋ ŋɔ? Aai, ka o ni bɔri li shɛm m-bala. Ka so m-beni, aai, ni o bi lan bɔri ni yi niŋ suhupiɛlli dunia yaaŋa zuɣu, aai, nyin ku bɔri saha shɛli ka a ku ʒiya ka a mali suhusaɣiŋgu. Di zuɣu alizini maa yɛn bela a sani saha shɛli kam zaa m-pushila kpɛri yɛl shɛli din yɛn ti a yɛl shɛŋa din yɛn ti a zuɣupuri biili ka a nimmohi. A ku yi kpi, a kpɛrila kpiha, a ku yi kpi, a kpɛrila kpiha. Saha shɛli bɛni ka a ti bɔhiri a maŋa, to m puri bɛ lee nyɛla din sani bee yɛtɔɣ buhi lee bala? Man yi ti ko n-yɛli ni n yi kpi, kpe ka n lan kpɛra? Ka a ni bɔri li shɛm m-bala. Di zuɣu bɛ yi zaŋ daadam kpa tiŋgbani, nyama, bɛ ni tooi zaŋ nir kpa tiŋgbani ka yi ni aai niŋdi ti kali. Zuɣu bi ku ti a liɣiri bee a ku tum tuma n-deei liɣiri, liɣiri maa a bi mi din kpɛri luɣ shɛli polo, di zaa ku yɛn lɛbimi ka pɔhim la. Aai! Bɛ yi ku nya tuuni ka tuuni maa viɛla n-zala bakɔi, tuma maa di yɛn saɣimmi, a mi bee m-baŋ a ni niŋ shɛli. Bee aai! Ban zuri tuma maa puuni ka ti yɛn ni nyini zuri maa. Alizini maa sɔɣiri kpuɣira n-zaŋdi a shifa kpuɣira ka bɛ yɛn ni nyini. Di zuɣu ka ti lahi yihi a tuma maa ni. Di zuɣu nir kam zaa ŋun yɛn sɔŋ a, ayi, a chɛ ti paɣ o paɣa bee m-be a ni, bɛ nyin boogi bee din dii chɛ ka gadama kpe a min o sunsuuni ka yi dii zab ka sɔŋsim kpe yɔɣu. Di zuɣu bɛ zaŋ daadam chaŋ ti kpa tiŋgbani bee n-kpa buɣili bee n-tuhi tuma bahi daadam zuɣu. Tuma ŋɔ din lɛbirila alizini m-pa bɛ daadam ŋɔ ni. To lala alizini ŋɔ tooi karibu, Hey! M ba pira som a jinjam viɛnyɛla ka lu a jinjam mi viɛnyɛla. Ŋun kari bi niŋ alaha. Hal kpɛm ŋun bi paɣ o nini viɛnyɛliŋga ka kpɛri lala alizini ŋɔ ban yɛla ni, ban bi yiɣisiri ka gbaai ŋme n-kuuga ka di naai. A bi paɣ a nini viɛnyɛla ka kpɛri lala alizini maa yɛla ni, to ban ni ku a. Di zuɣu a to kuya ka kpɛm ku tibira, bɛ yini yi bi wumdi o biɛrim ka shɛshɛ ka yi tooi ni zaɣ lan kpi. O zaŋla o nuu chaŋ ti kpɛhi binshɛɣu din ku kpe puuni ka bi baŋ. Di zuɣu lala alizinnim maa bana ban yɛla kpɛm pam. Alikauli n-nyɛ li ka o mini so gbaai, naɣila a gba vihimi nti yi baŋ ni ŋun yɛla ninni zuɣu ka o wahi bɛ ni daa tum tuma maa shɛm, ka a gba chaŋ ti balim tiŋgbani maa ka labisi li. Ŋɔ pullim maa, a yi ti niŋla m-bahi yoli ti naai n-kpe yinyari, o ni labina ti niŋ ŋ-ŋɔ. A daa mali yihi ya ka za a kɔhiya a daa mali polo ya ka za polo ya ka za zuɣu a kɔhiya a daa mali bini ya ka za a kɔhiya a daa mali bini ya ka za bi fali a daa mali ŋɔ bi fali ka a ti kpali nuzaŋa lana o ni bɔri shɛm maa niŋya to naɣila a vihim baŋla a tiŋgbani maa ka i gba naan bo binbɔra n-chaŋ ti mali tiŋgbani maa ka lala zini maa ka bɛ naan pa suhi ka o sheegi a zuɣu ka a gba naan pa nya nyɛvuhi amaa ni yɛra ŋɔ a zuɣu ni bia ka a chaŋla tɔbila. Kpe ka yɛn zala, Naawuni yu ka bɔra, dahin shɛli ti ni kana ti tuɣili n yɛla saha shɛli kam, ma wula mi la o ni gari ma ni gari so ŋuna, Naawuni m-mi o.